masyarakat ketika kita bermain Minecraft. Normal aja ya, kita skip aja sudah membuatnya error lagi, sudah aku bilang error lagi nih. Nah, kita skip sudah ada di wordnya. Apa nih, happy family. Gua tak tahu. Ya, ada di mana gua nih? Tertampar di mana nih? Oh, ternyata di pulau. Baiklah guys, ganti skin dulu. Skin gua yang ada ini. Sudah tuh guys. Apa nih tadi? Apa? Gue mulai takut sekarang. Ada suara apa-apaan itu tadi. Setiap kali gue mendengar suara yang menghalangi, ya di mana lah? Kenapa aku jadi ini? Coba, oh, itu ada apa-apa nih tuh. Kita menemukan padang pasir. Apakah ada rumah Green Steve? Terus mencari dulu. Biasanya ada. Situ mantap, ada pulau. Apakah pulau ada seperti ini? Kenapa kita merespon di pulau ya? Tidak, tak ada penemukan apa-apa.
kayaknya ini pocok berubah ini nih. Apa ya yang dia ada? Kopi feminin. Coba kita mendapatkan pedang apa tidak? Soalnya aku masang mod. Kita skip dulu lah. Oke guys, kita makan dulu. Aku pakai semuanya dulu. Ini apa-apaan ini nih ya? Mantap. Kita ada rumah villager seperti kita harus mencari rumah villager dulu. Kita harus membuat armor stand bergerak sendiri sepertinya. Bye bye. Mana dia? Kalau itu dia selamat. Selamat. Mati. Kita skip untuk membuat armor stand bergerak sendiri. Apa ya bahan-bahannya? Ada stone touch. Ini kan aja lah kita skip untuk mengambilnya. Baiklah guys, ini dia. Ini lah beginilah udah mungkin seperti ini.
Nanti kita mau bikin apa lagi ya? Skip dulu, gua mau nonton. Gua punya ide ntar. Mana ya? Oh ya, seperti ini. Kita skip untuk menginikannya. Kita kasih sudah semua. Ini kita pasang. Gagal sebutannya. Ya gagal. Kalau kapan kita inginkannya? Kita harus cari sesuatu yang seperti suara aneh seperti tadi. Start. Apakah bisa? Aduh. Spawn basah ternyata. Yang tidak berhasil seperti TikTok tuh ya. Udah ada padang pasir. Oke, kita ke penutupan. Like and subscribe. Jadi kita kuning. Jadi kita kali ini hanya menguat yang ada suara aneh seperti tadi. Tadi gue udah menunjukkan baik.